120 tau a Ngāti Rereahu e whawhai ana mō te whenua tupuna o Te Herenga. Ināianei kei te kawea e rātou te whawhai ki runga tonu i te whenua, arā ki tētahi o ngā pāmu Craiwha. Ngā kupu tohutohu i roto i te kākāriki me te mā. When we occupy the farm, this is the most sacredest spot, is this place right here. To come back here to make sure that it doesn't fall into Chinese or any foreign, foreign hands. He whenua tupuna, he taonga tuku iho e hiahia ana a Ngāti Rereahu ki te pupuru. This is where my tupuna Rereahu had his papakainga, this is where he lived and died. He ūkaipō mō ngā uri o Ngāti Rereahu. Well I was born 58 years ago in a little a little place called Pukemako and growing up I always knew that from from Pukemako back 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 the the land was owned by our iwi, Rereahu. Ko ngā pāmu katoa e karapoti ana i tēnei pāmu o Craiwha kei roto i ngā ringaringa o te iwi, e ai ki te hunga e noho nei ki runga i tēnei whenua, e tika rā me whakahokia tēnei pāmu ki roto i ngā ringaringa o te iwi. Nā runga i te mōhio kei a rātou te pūtea ki te hoko, me ngā pūmanawa ki te whakahaere. And we are hoping that the governments will come to their senses and sell us our two farms that we've been trying to buy back. We're not just going to pay a peppercorn, we're paying millions of dollars, millions. He nohonga tēnei hei whakahiko i te iwi. Pōtaka Maipi, Te Karere. Whai nō rā e te iwi me whakawhiti atu tātou ināianei ki tō mātou tari i Rotorua ki te kimi ake i ngā whakaaro o Te Ururoa Flavell o te Rōpū Tōrangapū Māori e pā ana ki ngā take o te rā. Tēnā koe Te Ururoa. Tēnā koe Te Manahau. Ngā iwi pēnei i a Ngāti Rereahu e noho whakatāuteute nei ki runga i ngā pāmu Craiwha, tika rānei tā rātou take? Āe rā hoki, mena nō rātou te whakaaro, nō rātou te whenua, me pērā rawa ka tika. Arā anō nā take noho tārewa ana, ko tā rātou kerēme, ā, e pērā anō hoki te āhuatanga ki ētahi iwi kē atu. Nō reira, kāore āku raruraru mena ka noho whenua rātou ki te whakaara ake i tā rātou take ki mua i te aro o te kāwanatanga. Ngā tāngata, ngā rangatira pēnei i a Ngāhiwi Tōmoana o Ngāti Kahungunu. E kī ana rātou me wehe mai koutou i a Nāhinara ki te tohe tonu a Nāhinara ki te turaki i te Tiriti i roto i te ture hoko rawa. Ka wehe koutou? Well, i te tuatahi me whai atu i tāu nā poroporoaki ki tērā o ngā pāpā kua ngaro atu te tirohanga kanohi. Ko tana tama tērā i whakaara ake tēnei take. Pai kē te kī atu, taihoa ake nei mō tērā kōrero, kua puta kē i a mātou te kī, te kōrero, kia mutu rā anō te kōrerorero a tētahi ki tētahi, kia oti rā anō te āhuatanga o te tuku i ētahi kōrero ki te kāwanatanga ki te whakahē i te āhuatanga o te take nei, kātahi ka āta wānangahia e te Pāti Māori whānui tonu. Koinei tā Tariana i whakatakoto mai ki mua i te aroaro o te motu, inā rā tata kua hipa ake, ka pērā anō hoki mātou. Kia oti nei i a mātou te whakakao mai i ngā whakaaro katoa, ā, ka mutu mā reira, ā, ka āta whiriwhirihia te huarahi hei whāinga mā mātou. Ngāti Rangiwewehi, e hoa ngā arero whero, ngā ika whiro rānei o Ngāti Rangiwewehi, kāri i uru ki Te Matatini hei ēnei rangi whakatā nō ngā kapo o Mātaatua te wā i roto o Maio, kei te riro rānei te iho me te tino ngako o te haka i te wairua whakataetae i ēnei rā? Karekau, karekau. I kite atu i te māia o Te Arawa ki te haka, ki te waiata-ā-ringa, ki te poi i ngā rā tata kua hipa ake, koinei te āhuatanga o ngā momo whakataetae pērā i ērā. Ka pērā anō hoki a ngā rā kei mua i te aroro ki te, ki tērā o Mātaatua ka tū ki Ōmaio pēnā i tāu e kōrero mai nā. Koinei te āhuatanga o te kapa haka. Ko ētahi ka toa, ko ētahi ka hinga. Engari e āhua pāpōuri tonu, kāore taku rahi e uru atu, nā, ki roto i te whiringa whakamutunga, engari, hoi anō, ka taka mai ki roto i ngā ringaringa o ngā kaiwhakawā, kātahi te mahi, te mahi uaua ko tērā. Kāre hoki au i te tino mārama nā te aha koutou i kore ai i uru ki Te Matatini a tērā tau. Hoi anō, kei ngā kaiwhakawā tērā. Kotahi tau te ururoa kua hipa i te rū whenua nui i tēnei takiwā i Ōtautahi nei, kāre tonu ētahi o ngā whānau o konei i te paku harikoa ki ngā mahi a te kāwanatanga. He pēhea hoki ō whakaaro? Well, e māmā noa iho te kōrero mō ngā uauatanga o Ōtautahi i tawhiti. Ko au tētahi kua tae atu ki roto i ngā tiriti, kua kite atu i te, Te kino nei o te rū, o ngā, me kī ngā whāinga o te rū, ki tāku titiro kei te kaha te kāwanatanga ki te whaiwhai haere i tōna kōrero ki mua i te aro o te motu ki te whakatikatika i ngā raruraru engari kia mōhio mai tātou inā kē te nui o te raruraru nei o ngā take kua pā mai ki a rātou, mēnā ka, kei wareware i a tātou e rua ngā rū nui nei, ā, ka, ka. Ka tino raruraru katoa a Ōtautahi. Nō reira ko tāku ko te kī atu, kia, kia māmā i te mea kātahi te mahi uaua ko tērā. Kia ora rawa atu koe Tūroroa, ngā mihi nui ki a koe. Kia ora Te Manahau.